tammani jorao. Ang bai baksa no Koi tarik tongmani ukulok? Koi tarik sing kamo? Tarik, 26 tarik ni salo ta. Hingke ang bai kok salai tongmani, hingke gana o no kunu bo lamani wngo boya. Hingke wrong side o phaiwi no bono TR 06 2777 Papu Kor, buphani bumung Narayan Chandra Kor, Bon Bazar, Chambu Bostini, bo ayangni phaitani, bono wrong side o phaiwi thutai rikha, hingke thutaimani loge loge no bo khitajak twi wngwi road ni side o paka o nangwi akonwi bini bokhorok rok phati ulta pulta rong wngthamai khe, er pore loge loge no chwng Khowai hospital o bono twlangkha. Er pore aroni hoite no korbortorato chikitsok rok Agartala o GB o refer khai rihorkha ta. Buphuru lama chongma chokha? Lama chongmani buphuru lama chong, lama. Lama chongmani khai tinini wngtwi 11:30, 12ta rokni bisingo langma chokha. Auto bai thutaijakmani bo jaga? Mangkungo khorok bwswk borok tongmani? Bo saichung no tongmani auto driver. Tamo khai phaimani bo? Bo yangni hoite Asrambari ni hoite Sombar Bazar twi bo phai tongmani. Ta o auto malkungni borok rok bai auto bai ma manjakha? Manjakha. Buphuru manjakha? O dino no loge loge ma o er pore chwng Hinai. Kai Biswajit. Bo emne IMW ni bo secretary. Bo jaga. Chini Indigenous Motor Worker Union. Asrambari onchol ni no. Bini thutaimani bo jaga? Basaibari o. Thik purbo Basaibari thamal lama, bupra yango tabuk je drum rok tongmani, thik o jaga o no. Apni ni sinimung? Ani sinimung ang, ani pi ni bwsla bo ani bumung Pranab Debbarma. Ang thana bo ang no case FIR khaikha. Ang bini buta hisabo. Bahai khe ghotna wngkha, ba abo ang bo oro kwrwi ba, ang khai kami o thangjak. Hingke ano khobor khaikha chini IMW ni oroni Basaibari ni borok rok, "Sir, chini Biswajit Debbarma no thutai kwlang phaikha," hinwi ano sahakha. Sahamani logi logi no tai bisa ang call khaikha, hingke call khaiwi ang je sungkha bono, "Norok bo jaga?" Hingke Khowai o. Khowai ni suno refer rwkha tabuk GB o, hinwi sahakha. Hingke logi logi no ang GB o kisuta borok rohornani chesta khaikha. Hingke kisuta chini leader rok kisu program ni bepar mane twiwi borok phataro o thangjak. Aboni bagwi borok o jaga jora ri manliya. Hingke ang bo kisa sori kamaya ni bagwi ba ang thang manliya. Tini sori kamaya twtwi no ang kosto mosto khai ma phaikha tini. Hingke abono belai kha khammani kok. Chini khasuksa chini Biswajit Debbarma tini je chwngno yakai kwrang thangmani. Belai kha khambaijak chini IMW ni joto kormi rok. Botwi khe, bahai khe ghotona wngkha, bo dino ghotona wngkha mo? Ghotona khai 26 tarik, 26 tarik ni ghotona, Brihaspatibar. O dino kaisa gari, kaisa gari auto malkhung phaiwi bo himwi tongmani jorao bono phai wrong side o thutai ri phaikha. Hinwi ang khobor mankha. Hingke khobor manmani logi logi no ang chesta khaikha oro Khowai ni oro Champawar thana ni, oro Champawar thana area o kwlai o. PS o ang call khainani chesta khaikha, phone khaiya. Hingke ang ulo khobor mankha je oroni borokno je pherenai, malkhung je chalogwi je pherenai borok, boni bumung hingke Papu Kor. Hingke boni gari number hingke TR 06 2776. 77, 77. O gari hinwi chwng sai mankha. Hingke chwng obono sana muchungo, ba obono chwng je wngkhorna muchungo je Biswajit chwrai kaham ma tongmani, chini icon hinmano chwng. Mane chini khasuksa, jebabe bo kosto khaiwi, jebabe bo control khai tongo. Mane obo hai borok je manani belai kothin tongo. Ang obono surinai chini Biswajit ani sudo baini bagwi. Boni atma shanti tongthung. Bono teibo kolok khe ayuk wngwi tongthung. Ayang jaga thang tongmani. kha kwchangma wngkha. Bini thwimani yagulo bini poribaro khorok bwswk cherai rok, bini family member rok sabo sabo? Tabuksa to ang saimaya kho, tini no first chwrai masa hinwi ang khnakha. Hwnkhe ang salainai aro wngma pore ang boni poribar bai ang malainai, tabuksa to aro dul bagwi ang malaimaya kho, ang tabuk malainai. Obo paima pore ang susto khai bong poribar ni borok rok bai ang malai. Aswk bai kok. Nini sinimung? Ang kha IMW ni president state ni. Ani bumung khai Tobon Debbarma.